Паян ачасене хӳтӗлемелли пӗтӗм тӗнчери кун. Унӑн тӗллевӗ ҫитӗнекен ӑрӑва тимлӗх уйӑрасси, ҫивӗч ыйтусене татса парасси, йывӑрлӑха лекнӗ ачасене пулӑшасси. Ҫавна май пирӗн телерадиокомпани Русфонд ыркӑмӑллӑх фончӗпе пӗрле пуҫарнӑ акцие малалла тӑсать. Паянхи тӗп герой Ҫӗмӗрле хулинче пурӑнакан Никита Захаров. Ун пирки эпир 2 ҫул каялла каласа кӑтартнӑччӗ. Ача мӗн ҫуралнӑранпа шалкӑм ҫапнипе аптрать. Унсӑр пуҫне тухтӑрсем унӑнне пыршӑ чирӗ тупнӑ. Никита хӑй тӗллӗн пачах утаймасть. Ҫакӑн валли ятарлӑ хатӗр кирлӗ. Йывӑрлӑхсем Никитӑн ҫут тӗнчене килсенех пуҫланнӑ. Арҫын ача палӑртнӑ вӑхӑтран чылай иртерех, ултӑ уйӑхра ҫуралнӑ. Тухтӑрсем тӳрех пуҫ мимин, кайран перитонит чирӗсене тупса палӑртнӑ. Тин ҫуралнӑ ачашӑн ҫакӑ приговор пекех пулнӑ. Вӑл 4 уйӑх реанимацире выртнӑ, 3 операцие тӳссе ирттернӗ. Ӑна 8 хут юн янӑ. Ҫулталӑк тултарсан вара тухтӑрсем амӑшне ачан шалкӑм чирӗ пулнине пӗлтернӗ. Никита ларма та тӑма та пултарайман. Ӑна сиплес тесе ҫемьен хваттер сутса Китайри, кайран Екатеринбургри, Челябинскри, Шупашкарти чи вӑйлӑ тухтӑрсем патне ҫитме тивнӗ. Ыркӑмӑллӑх фончӗ тата уйрӑм ҫынсем пуҫтарнӑ укҫапа усӑ курса 2 ҫул каялла арҫын ачан сывлӑхне Мускаври медицинӑпа технологи институтӗнче ҫирӗплетнӗ. Меня не пугает ни буря, ни ветер, плыву я к единственной маме на свете, плыву я сквозь бури и ветер, к единственной маме на свете. Никита халӗ те хӑй тӗллӗн утаймасть, упаленет ҫеҫ. Вӑл ӳсет пулин те урамӑшсем аталанса ӗлкӗреймеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ача аслисем пулӑшнипе кӑна ҫӳреме пултарать. Ӑна ҫӗнӗ теттесем, хатӗрсем, ҫынсем кӑсӑклантараҫҫӗ. Арҫын ача урамра уҫӑлса ҫӳреме, хӑйӑр ҫинче выляма юратать. Ҫавӑн пекех чечексем кӑмӑллать. Уншӑн чи пысӑк савӑнӑҫ чуччупа ярӑнни. Никита, держись. Тухтӑрсем Никита валли куҫса ҫӳремелли ятарлӑ хатӗр туянма сӗнеҫҫӗ. Вӑл чӗркуҫҫисем хӗресленнинчен сыхлать, ура лаппи ҫине туллин пусма, ҫурӑм шӑммине ҫирӗплетме пулӑшать. Хатӗре туянма 126 пин те 77 тенкӗ кирлӗ. Русфонд сайта вулакансем 101 пин те 77 тенкӗ пухма шантараҫҫӗ. Тата 25 пин ҫитмест. Арҫын ачана пулӑшас тесен 55 42 номер ҫине «Дети» сӑмах ҫырса СМС ямалла. Пӗри 75 тенкӗ. Android е iPhone йышши телефонпа усӑ куракансем укҫана ятарлӑ хушӑм урлӑ куҫарма пултараҫҫӗ. Тӗплӗнрех Русфонд сайтӗнче вуласа пӗлме пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Виктор Степанов.